Bugünün gündü görüyücüler. Bugün asçıtlar berige behege söpke ahağın tuğunan kepsat yağıt. Ol kurduk söpke ahağın onna spordunan jarıktanan behege çöl oluğu tutuhar kıhtağ bütten bege ereləğ fitness trener behege ılgıtlar. Ol kurduk bireyinleri bin Svetlana Mironova öte günnen. Öte günnen. Сөй беге тана Светаны кытары белеген эссе кылгыстык билсеген. Булун улуһуттан төрүттө коту дойдуттан тардылак Светлана Миронова. Кени фитнес тренер, блогер, чололого тутугарга кере боларга угуяр көгөлүр кеңден болар. Котугулу Ленге Федеральный университет физической культурага онна успорка институтун ситигелектик үйренен бүтербите. Республикага ытыллар сүйрүүгө күрәктерин онна манчары ойнуларын призердара. 2018 сылтан улахан ыяхана кыргыттар кытта ылсан үлелеһер. Кинилер доробиялара олоктору тупсаргар элбэх үлени ыытан. Ыяханы түһериге анал барылы оңорон олокка килдер бите. Джон кыз жактар аймак олого доробията тупсарын көрөн онтон күз уакылан үлете өсөкүүрер. Нуча тыллах эгега төрөбүт улааппыт үрэммит кыз, сахалы билектеакпин ден үэрэтэн жарыктанан билеген сахалы бекке саңарар болум ден санаатын үллестер. Светлана тапталлах керген түэт састах кыз ого иете. Света билеген же тугасты бутый бастанын ахалык. Бихи ПП лазанья бухарыхпыт, итеспыт, ПП штрудель, десертпыт болу, онна түрген салат. А то бігіте нучали ПП день колгастак, а ти бут оларен бігіге сөпке день тылтуттавыче. Бу манна вулана штрудель бит, ары тугатын хаус болары? Бігі тесті нутер лаваш туттавыт, чтобы бидан хепчики тек кеге хакирарын гына. Ага, чепчики боларын көрдік те. Че сағалыққа баста, тоқтан хаалыт? Бастан сымып бутын оргута урохка, сала бутыр нада болуға. Так, перчатка кәдем. Мене харичак берем. Кыртык көмлөгөм же, кыртык да болдулар. Себеп эми кайта турар тулгунар бун. Бастан биге буш турдил. А, лазанья бутыга. Ага, ити астан хагылык бут, фарш бутын турган батык, бухаран, лаваш бут. Ага, эти, ага. Тух анага да болдур ди. Ага. Онна бастан сө сымып бухар ура ура хекке. Салат канан. Себеп чи мана күзгө уракка түргени көргүйөга. Э, бу мана мен кол банка бияка да? Ага. Бу токту турдун. Хылы турдун, анда харлыгып да жете эптин. Ага. Так, лук кырбан баран. Так. Сымып бутын салатка ден урабыт. Эки хымы турду. Эки хымы турду. Ата эки эки метр астырыны бит сразу. Ага. Эки гына. Э, бу мана асастың енене граммын яғынын төгі құрағын. Ене бағасы көрөбүн ағылым, потому что кихи-кихиха кыбыжу дем бар. Олар әрін хәпке ағыр боллақына, оны көрінеуқ күн нады. Наха әлбағы кихи хатағына әме ойын керен барар. Аны наха ағаяқ боллағына бастықы әрекемге кихи ұрар. О кәніттен төгі дағыны кыраны хавытын кихи ойы тұруғын хәп. Олхен онна анан ыяхмытын биһи көрөх бүтүн нада обязательно. Олобра күнгә биһиге төһүнә хыктак бүти. Оны кантан билебит. Эти барта формуланнан уже агыллан жар киһи ыяхныттан рос кәмиденен хаян сахтын эме барта эти көрүлләр. В среднем та геха 1600 була. Тегенчалта хүсі ха. Ага, килокалорий хектаға өтпесіп. Олаты мен онына, ол ихегер, эти кыбыжу денді, білі, әттаққа калорий, белок, жиры, углеводы болар. Ага, белок ден, эти әт курса, балык керсер, жиры деня, сыр. Үйт ағылық болар. Үйт ағылық болар, онына углевод деңе, ол жы макарон мұт, лаваш бұт, рис бұт, барта кер хаджар. Қадарын аға ұрақын күрдікте, мәнің ғылан бір кеге хепка ағары күндағына бардың ағықтақ күрдік. Ота кеге қаран құлағынан әме? Ота бастан кеге қа ұрақынды керер, но уже хаян істеғана өрінен, чапчыкей бағай күрдік онтан көстір. Уже түрген батық қайы өрінінің түрген батықта олар ең болар. Аға, ады әте формула тұғынан әттіңде құлы бұра әп. Бұрыс тұйдық маңық ұлан көрдіға қайдағай. Бігеге мен ұғыным құлы бұра метр алтын түйет. Яғаным
Это я говорю, да, я говорю. А это примерно хотя бы. Ага, бьем тогус. Ага, бьем. Эти сотнулар, хэ, бьем, блин, вот там кордах пытна. Так. Блин, пример, вот там кордах пыт. Так. Джигина 1325 авит. Бигена. Ага. Наха 1600 ботах. Олгин ити ки хабар тигар агалла хаджар болохтах. Наха арай ахары албагы ахыр боллах кытна. Постоянно. Ой, кутын хэп. Ой, да. Каста болар бит. Наха ага яхта боллагана амен. Ха организм гыт бартын ылбахка хэп болуган хэп. Блин, лазанья бутын астыр бутар бастан лук лавот. Лук пот карангара боло. Так. Отан насё пыпылыр киһи эрдеттен бүдән бартын астаныган нада. Холобура? Холобура завтрагын, обедын, ужынын, онна уже на глаз көрө хаджарын гына, аттытыр тута хаджарын гына. Киһи барта үлэлттен халтан, түгөрө гына хаджан, успейдан хаватя. Онтон күнү баха атахтарыгар хаджан баран киһи олорунан, олан ныркан баға аха хэллер. Олонтон хаалынар киһи. Ата ояхана олген эдеттен белемне мит ордук кутта ага эдеттен белемне мит ордук онны тута хаджарга сразу так блин бигим анна оливковое масло кутавот да онна лук бутун онны кычата түгем ди кычата түгөх каха онна ня лук бутун блин бухарык бут кратык гарланыла бут булду ага кратык Так, онтон беги инне сразу рецепт быт ыяхыннан көрөдлән хаджан бу приложение лахпыт беги. Так, онна блин ыяхынных быт фарш бутын. Билген на чейде телепенге, қасбейде телепенге тух бар, сығырылар, хөптек сығырылар. Онтон кейі бәлем ырсыбы ыланыме астын хөбе. Ага, беги. Уже эти приложения, вот это белем рецептор дахпыт, хаски хиеха бирди хиеха уже аглы хаджар. Просто ылан, он на бухарых кынары надо. Так, блин, мен ыяхымар хэптэгэ, блин бухарых пыт как раз. Так, бо кэмэйдэн лывыт, фарш пытын, бігэнэ говядина болар, олавитар курсаны ыллахына үсё бұдан диетический ага я хорош калорий дах аз болар так мына сразу пытаймыскан арытын олох кырыгына репкенде арытын олох кырыгына боен оннато билиңе уяга антипригарный сковородка дем бого бар ол ну туттан хаян былыргылы ынры кальбахсыга болбахка бүдан то кигеха үчөй болар оннан манна же сразу Мен такой бутын тустан, перестен, хэбилюр приправа бутын куда хэвит. Эхэт он тренер дэрджей кэргэттэрэ. Аскатын корунэргэт агай болу ди? Ота аскатын корунэбит ага. Корунэрбитэр тиебит хэм бир тоху болла. Уже олохпут тухарынлык. Но кии постоянно уже яғыннан хайырга игін өрінлэгіна көрін харағынан көрін білі хаджар. Мен бачаны хиэхтэ ахпына бит, абеп бар, кихэ түвэр, инде укурдук уже көсті хаджар бола. Ото яғына хуақ жоннарға қолы бұра. Хим бир барларгар, астылларгар бір тұры яғын турбақ бұла ди, күрамынан көрбек күн, оны мән жән әтелдер ди. Кихэ күптаға бұ хутургын аға әрі болар дилдер ди, бұ манна батар әрі кихэ ахықтаға бит. Ол хэпкі, Бағасыға, потому что хембер қаз кейі барыта бәті құртақтақ, қырарда аттын ахан ол құртаға жа ұлатын, кәңен хәп, либо ме қырықыйды болуын хәп, ол ең білерге хәпке әлбәғе еду ағаяғы ағыр бінден бейрімі тәкем ағын көрі өкін ада. Онтын уже қарақынан кәмейден көрін нормағын білер болаған, онна онлық жа ағы ғыджақын хәп. Уже олығын тұхары. Бұйын лавашы деревняға олар ачылар, бәлірі астылар, хәпчікей батық бұхар, бігі қа. Онна тұқ дей, онна бұрдық. Так. Қас болды дей? Бұл бір лаваш 100 грамм болар. 100 грамм, бігі мантықай бұтын білеген, так, арарық бұтын нада.
ики гына тең часка, да? Так, ага. Так даже үз гына арарых бүтен һәп. Бие мантыкай бүтен макарон аннутор туттар боламыт. Моны бухарада түрген була? Бухара түрген. Бартын бир кемгә бухара эстәхкенә бәгәр дә ордук булар. Күне бухар плитка, иннетер турбахкын. Оттын кыскын оғоғын жағын қағатаған? Оғым кірірдағаттын аллергия лақыты, белокка. Курусаға, әкке, үкке, олхен, әрідәқ байыта, ахырам. Но таба әтінен, бәм хоту үйім боламын, олхен үтвей хоғыс әтә. Бұдан диетический алинина, бұдан диетический онна ту хоғыс, бұдан басары тәкін яха. Олхен оннук, кірірдағаттын, бұрыс тойды кағыр әмия. Мен, ага, мен, ота, бұрду қағын ға астағапын, конечно, хатаватта болын олген. Амен бейтін бейі күрді қағы, бір астолдан уже, уже дөт астағ болын. Ага, шо үйде, көп көрдеттен әп кәға ұтығы дейд. Да, білген бұ папы лазанья өтер бейі соус оңырық бұд, майныз, еген оңнытыр бейі маннык натуральный йогурт, сметана ылық бұтын әп, оннан тұқай бұтын тұсты бұт, перісті бұт, любой приправаны құтан амттан беремді. Күн өтегін құтағын? Мантан бір ложка болу. Бір ложка. Онна үсі сыр кірбық бұтын нады болу, тёркалық бұтын. Мен тёркалы тұрым, де? Ага. Так, онна ман тұқай бұтыр білін тұсты бұт. Мен бұ, онтын сырын төгіні? Так, сыр бұтын бігі 34 грамм ұлық бұтын нады болу. Так, бастан лаваш бұтын ұрауыт. Так, ол кәнеттен әппетін. Бастан лұғы күтірі ғарламыт әппетін ұрды бұт. Түрген байдық бұғар? Түрген байдық бұғар. Отта дұховкаға төйір тұрыр? Дұховкаға сыр әрі ұлларын әрі ғына хеме бет. Ол ең түрген байы болады. Анлық бұл әде, бұл барды бәлем бұғар. Уже бәлем тұқ. Сырда атығы. Төйі тұтайы? Тұтайы. Тұтайы. Оны сөп, қас кеге ағырғар клетчатка ден овощы бұд болыр. Үсі қаяндағаны овощы еғін нады. Допустим, білем бұл бұл лазаньяланы бұд, бұпы он тұқай бұдыр. Анан бір олығы рохынға ден салат білейін әме астық бұд. Отшығына кейдзе тұтыр. Күн айы болықтақ бұл айы? Күн айы болықтақ. Күн айы қас ағатын айы бар болықтақ. Бір кем ғыджар болықтына, әккенен уже көрін бастаянна бір күбі жуы болыр. Үяғынайын барта бір болыр. Уже тоқтағаны олар ебаққа, қая баққа. Бұ, онна мантықай бұтын білейін бе дұховкаға әне әуіт. Беге мана дұховкаға әне бұды, олын егер бегі бәрт кіл ғас ұғойыққа баранылық бұд. Беге бұ ұғойық кемегер лазанья бұтын дұховка бұтығар ұқты бұд, бәрт кіл ғас кемеден білген бәлем болуға тіне сүйрер ұлықтақ. Сүйрер ұлықтақ. Аға, сәп, оны барда бәлем. Ол тұн білген үккіз аспытын асты бұд штрудель, пирог. Пирог, онына бе тестін ұтыр әппетім күрдің әме лаваш тұттуық бұд, яблока кірбіғық қынады болу, онына ота бартын біргін әме құму яғы. Свет ұттың бұ тренер бұғыттың үлі әбітін түйір атты? Ой, 16 сылтын. Ұраппы да бітте? Ұраппы да. Ұраппы да біт күлчек. Оттың бардың астың бұғылақты. Наға чүйдіген бұ күрекқа тренердір бәйлері бағағана күрдік оңыстың тұқтен әп кәтілдері бодибилдердір. Бәтті? Ол күрекқа күттәрдің? Хоқ, мен оны күрекқа күттәр батағым. А, чағына? Мен ұру тұрып күттен жегіне хүрер әтім, хүрінен жарығыр әтім, онтон ол ұнықка марыңныр, но қайдақ тек кәбі мис бикини деді. А, сәп. Бұдан красота ғоғыз өттінен конкурстақ тұққа күттәріп бұтым, ол ұратты әді. Ол кәнеттен? Ота ол кәнеттен
أغلم متم أن ديها أولر بتم. تختا كهي إيه بولن إني نه وأنا بو إيه بول بتم كني تن تها أتنفتي. سبورت تجير بو جركت تجير تغطى النهار. الباخ أتن بار من روت ركوتن بستان بريمني بولخ بار دلة. أسبن та чехне тахка көрүмөт этем албага жарыктанар боллам демин аны аха буппан бартын хаяны хевин чеген тахары ха арчен бартын тахары хевин постоянно хүрө көтө хаджавын онтон как раз пандемия болан халлагына уже дебер олорон хал бутым онна оннук же албага агылыр бутым онна арчилле бахка дегер олор дагым де оян хал бутым نها البخ كيلة أبتيم، أنتن تشجع أرگانيزما نها دعنة أولريير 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 كجيك جختر كهي كيس كني قيد أهرتان قيد تتقب تهجرتان كني بدون بو أتسين نها تطلق تا بيجي هالجي تقول كنامتي بلجين تا بلجين إتي بيجي تخبطن يا بلاكوتن منا وروحتن نادا بولر أنا أريه هبت. أها. برتن ترجتش ده. برتن ترجتش ورم برن أريه هبت. داك. سيتا نوتشا سكولا ديرين تيجي. من أها نوتشا سكولا دنا هختل غر دينا تهانغرن أري ورمت كيه هتزون. أها. جاكر مي نوتشا لي. Алох нучалы итилях оно нучалы осколы нучасколы там бетер бекей дейді. Қа бұ келін сақылы ғаңара көрін ата? Келін. Ана хачы олы долары ғаңарар болып ұтыттан мен астына бұны амбастан кепсіздер бетегер ұрған баға еді. Светлын бұ нучалы сақалы бүккен елі ғаңарардың тұм білейін олы ғақылы ғаңарарым тұпсы бұд. Молодец, ана хачы өге. Тымы пыт, салап пыт кені бітті. Манна белок бутон, онна жылток бутон арарыққа нада болу. Жылток бутынан лаваш бутын білейін бек бутынна. Лаваш бутын ура бұд. Онна жылтогынан үрдітінен бе әуіт. Бұл сымы туғағынан бістаққа наға чүгей көрінбенер бұған тақсарығыр. Он ари хымныр балақты? Аха, ари да хымныр, он хрустящий болыр. Бұл хәп болбы да бейді? Эте хәп болбы да болу. Так, он штрудель бұтын. Амел духовкаға хеме хәбет. Оған кебе қа? Түхе үргі тұрар ең бұл? Амел 5-10 минуттары. Амел бәлем дей туға? Уже бәлем. Уже туга варта белем, она блин беги дальше салат пыты настывит. Света была она белере белем сыгыры айбут полонар бартонны кире хеджерди, она алан көрелер. Она тон кемерин тригер кир была она, бы сыгыры на неме тоханақтарын сөп. Мені мені ха тоханабын, түхе уны ихербин, түхе яхын бар бұтын, түхе абиом бар бұтын ең бартын көрдер хеджерчей. Жарттар ең балар мәнна сразу, олхен кияха удобный бай. Бұл маның харлы бітті білген? Так, аха, ман тікай бұтын білген бұл харлық кінады болу, онында сымы бұтын расты бұт. Бей лазания бұтын қайу еті харды бұт, бейеқа бейт білуді бұт, бейр аспыт бәлем болы, онтын? Білген салап бұтын бұл хары бұт, арылы бұт, онында әме көрісі бұтын. Харлы түйенілі бұт? Харлы түйенілі бұт. Тусты бұтты? Тустан. Тусту бұд, хөбілір приправа өтін құтық бұтын хәп, амттан бері тария. Бері тілек бұт үші. Так, онна помидор бұтын, оғырсу бұтын, сымы бұтын қырбақ еқ бұтын нады білен. Светі идағанан физкультурник. Аха. Үлілі әбітіңді онына осколаға дұу қаннамын? Осколаға практика бұн бара харып бұтым. Оғылыры күтірі үлілі харып бұтым, онына оғылыры күтірі үлілер бұдан ұрхана біттен өйді бүлге кәл біттім. Онына қақырас ұлахан күтірі жонныры үлілерге фитнес тренерді бастан бұробаланы харып бұтым. Онына бұдан хөбілі әбітім.
улахан жону көтөрөр экен. Улахан жону көтөрөр үлдүрүн бүдан хөбүлөйтөм. Онтон же эйека үлдүк улахан яхыннактар келендер же биле яхын түһөрөргө арас акциялары, программалары тибең то куйданган ыталыгынды. Төһөл бахже интерегир келер кыргыттар баалар. Билиңи үяга ожирение ден нагал бахке хабар. Оны оголорго. Эти тохтан баалагы. Ата жигине жонтон хаалнар. От родителей. Сыга пищевой привычка лахтар. Онна оннука огону үөрөттөн кебеллер. Онны билеген биринге кемген бары эти гаджет телефон компьютер эгер олорун ахсаналлара ахсаналлара агаян калбыт билеңге оголорго олиген интектерин ие ага көрүйгүннада. Контролла, контроллан көрүйгүннада. Өтөт те хастак кыргыттар келеллер. Хастак ботак жигине эдер жаннар келеллер. Hürbelerden behenge dılıygın ballar. Hürbe, otut, kilek, barğın, bağlahtır kəyirlər. Onda kələn, hıccan, behekinleri səpkə hırga üyörtəbit. Behe üyörtəbitdən, samaya, glavnaya, tuğu bardın hiyahtırın hə? No, əmi... Kəmnən. O, jı... кыбыжууну бәлерин кендерин хан. Бата бибиген салап бутун халгы аңыра турабыт, пирог бут. Эштур дил бит билим белем буанар ди салап бутун аңыра бутугар биеке белем бус бутсы бит. Курса бутун харлан бу битер ди бит. Сибеги огурсу онна помидор. Барта бит ди болла. Бу бир кихе хади. Бу барта бир кихе ха. Ас бит жауд ха. Қолы бір әйеқі ұяғын нақпа күргіттір келдер ағуын ұяғын нақ. Отут келені түйәректтерін өптейін, үйбе отут келен. Түйі біременнен түйәрелдер? Кейттен, барыттан, бәйттен тұзылықтақ, но үрбе келені үз түйт үй егер бірағы қағып. Әйте өпті әміскабай бірағы күрдік бол бадақты? Хоқ, кейі барта әдер күз үсті түргенік түхерін әп. Но бұдан хаста хауыз кейі бұтанық барар онтүкә. Оны қытын ұяған түхерерге бастан, қаяңдағана астан нағайл бақты тұлықтақ дейінетін. Астан барта тұлықтақ, хатты он бірағын ас, онтан ұжы отут бірағын мұт жарық болыр. Үсі астан, онына жарықтан әрі тұлық тем болтақ, үсі бі әпке ұты ұқ бұтын нада, ұ бұтын ұйық бітін нада. Оны кейін астырыны тұттан ға тұтылықтағы болу дейін бұл эмоциональный астырыны бұтты. Тұтылықтағы. Астырыны лақ, наға чөй, ана лақ, астырдыттан үйері көті әджер кейеттен білден тұрар. Күғырбат, күғырбат кейі мәйіне аға бат, мәйіне аға бат кейі білден тұрар ұлғаны қойбады. Стресстан онына кейі ойыр. Олген әте нервіне дилерін, қайылырын көріне әджіқтарын әдеме. Онтан білеген бігеге салғы кепсет еқпет, ол кәне, ол еңгене білеген бәт қыстық тоқты болғы баран ұлығын. Дейін онтан ол қырғыттарын жағынларын түхәрдіқтарына результат тем болар болады. Результат. Түміге көріңгін түхәстінаған. Ата астанавана хай, астанавана хай, кинер особенно кинеры корен, кинер рамбаран олохтара то стул реалар. Кимере улетин улартар, кимере улелием багарбыт, ханга хоббиланар, зарагран халылар, онна бұдан бәлерін хөбілір, онна бұдан бартын бәлерігер оңырын халылар. Нағашайды. Сәп, жәрі бігеттін тұқпытығыр кетті біт? Білін, салап бұтын, біге бартын бір үйекке хому үйоқ бұт. Білін, әме бұ соус бұтын оңырын әрәбіт. Майонез ұнытыр, бұ натуральный йогурт көннірі маған. Қырабырғыннақ сөйге еңлік көхеп болдағады? Аха, қырабырғыннақ ұлық көхеп. Хөбілер приправа бұтын күтін, білін, мәні хому үй Оны тұн бәлем бұл бұтын барды бұл манна? Аха, манна қомы еғәуіт. Слойын әнде? Так, бастан курысы өтін.
بو بيركي نورمتا بو بيركي نورمتا البغل تاجي كنا غوتا بهسو بو ابي بوتن اون بير بيركوس استاتوت ها اسو اس الى اكي اهلك حسر دان اون كي هلك نادا بولر أولي هنا تلدري بتشكي ها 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 أوراجي تلدري أها ولحنا نعرف كلبكي هي بهي خبرتا صهوي الله رخاي من بتشا البغة أها تحبن أن إربن شتولي دين أنك بولر تاك مني برتن لين خمية هبت بامدور كنتن سمي بتن روح بود أن أغرسو تنتن بامدور ترمي ده أستر كنت هبلوني بي أنا أولوخ جهينا تخبنا إلان بريملاخ بولاخ بنا أستر بن هبلو بن نو ولخانا نعرهن بير هورا كده هدون ولهن ترغنك أستر أه بوهراتي ون ونه بارتن بير كمية بوهراوي بابن كتره سوهو إجه جرغنا كيه أنو قمتاغنا атлахан араханы на сөбботах ахы ахыгын хеп. Атын иккен тренердер жекер кеттер. Хасвартан ки хаңгыла залка хыджагы. Эсе кыскы дицака жерди. Аха. Эсе кыскы дицака жер ки хаян дагыны ылык канада. Онна же сыннанар биреме гатын кайдах атарагыды. Кайдах биремени ордорна гаты. Кенер гыдыга. А отын кетере ханнамета хаджавыт бирге биреме атарабыт. Кийне көрөбүт. Улаханан арынты диагалорын нахынненавыт. Харахасырдан ки хэнгэдлэ, джонноро кытары үлэлэр ки хэ, хангаран, халаян халар дя. Олхэн бэдэн чумпутук, в тишине, бремя атарар бэдэн бэдэн хэблюэд. Ондык болу кэчэк. Онна үрдүтүнэн, мантыкай бэдэн соус бутун кытай хэвэд. Онна мэ тэнгбит. Бо обед. Бо обед. Бо папа лазанья вот он, который обед болар. Он на мане... Букку я хэвит. Энбах бағай болар тағыстай. Элбах бағай. Элбах бағай. Кеха хырыгар. Он на бо огурсуттан, помидортан, хылтан кеге бұдан тотойтук ахыр, сапка хыр. Он на... Ота организм ут турганне күчөй дикүллер. Аха. Эп оны төбе гемадан пирог бут эп болла ди. Эп болбут. Аха, эп болбут. Наха чөйдүк сахатчы бус бут, маны таарын көтөр якка. Эп ол көрдүк биги бу миннигес пирог бут белем болла, билген быган амсаян көрөк бут. Онна салап бутлар хамы бүтэк. Самы бүтэк бу лимонный сок бутун билген кутав. Аха. Лимонный сок кене нахачай амтан берер болады. Онна биле огурсу качыгыран качыгырыр көркөм билер бу. Оло оло кыратык. Онна мана уже букуя хевет, тарелка утер. Онна аспыт уже беле. Эп онтем бу тренер быгытнан келерген. Бу оло бен туң болар болады. Олоғың болар болар. Олоғың болар. Аха. Оны жай төріп бүттерін, бірге төріп бүттерін қайда қынылыр, қайда қылынылыр. Ата... Қалар өттеріп бүтке хе қабихе төріп бүттері тәвет жағылар бұтын. Үчейдік аха, наха сылайдын, ғыннені түй сегенденде, ән бұл ана олоқ. Бірге мұлы хүрі хаджаған, хүрі хаджаған, хүрі хаджаған. Оны жының тоқ тілләрі. Ата жыным, бастан наха өйдәвет әтілер, тұғынан мен зәргір бұн, постоянны хүйрі көті ғыдженді дейір әтілер, ғатыру күрдженді дейір әтілер, но білген бәлірі уже өйден, әме сәпке ахан, үсі өр олырару дарабияларын көнірінәрі, әме ұйталылар қайдақ ағы ұқпын надыны, тұғын ұқпын надыны, үсі мен жоным қоты олырар болын ағылықтыра простой. Кенерге себе хас на хох олген барта тоңну асты астар онугу ахан ота сапка хатылар аха үксөтө балык болой үксө балык аха балык эме тики хедере бетер на хачуге на хатуга на хатуга лак болокта ана арастан бохаралла мен дагыны
итиаста бахрахтарын хэ тугун багар. Ото жөгелерин, жөгелерген жаварларын көрөттүрүң болу. Да. Ото жөгелерим ыксаатахтарынара. Ыксаатахтарынара, ханнара ол ханга жылга, кимере ханнара барарыгыннагына, сайын чуга хатагына. Айманан хагыллар. Ото кихи барта оннук, но этемете олоқұт тұхары мәндік болуқтақ, сөпке ағағын, жарықтан ағағын, өлігін барта кәмінен болуқтақ, ағары фанатичіне болуқтақ. Отын, мәндік сөпке ағығы жән, оны әрчілі жән, бір күні бағыз бірағайныққа ағыққа әп болу. Наға күн айы болуқтақ болуының бірағайныққа, күн айы болуқтақ, неделі айы болуқтақ, өлігін Қайыққа әп, конечно. Кеге түгі үйәріттен тұтылықтақ тұндан ұяғын әбі, чай болын, сок болын, газировкалар болын, ұ болын. Тұтылықтақ, тұтылықтақ. Хамы үшой ұ, конечно, но кемір чай, кофе, чай, кофе, нағанды кәлбәғі бұхар бат, но бұ соктар, ұныры кәлбәғі сахырдақтар, газтақ, еген соктар, ұтақтар, ұндықтар жа қайылар. Яхын әбәлдер? Яхын әбәлдер, әбәлдер. Нарихе хәджар болықтарына. Отой тәлілер же, қолы бұра кеге үрін бағырдағына, оннатын біле, тири бастағы инжоннырген сөбелілер қолы бұра, сақыры хеменде. Сақыры мендеге есемен, еті кеге әтігер қаныгар ұғыны тұтар ден. Ол сәп, ары туста қаз, онна... Острый аз, әме ұныры кәлбәқ ұны қайыр кеге қатудар. Ол әбетер үсі атынды кәттіқтін атек тем болар. Ол атек ұныры кәлбәқ кейлі әме кеге қа әбір. Бес кейлі дылы әбен әп ол атек. Ота кейманық әміскі бағы жән менің кеген бағаран келетті? Тоқпы тәрі тейбет боллағына ол ұнық. Желание өскүр. Тоқары ағары меннеге хе, туыстағы достары хем бағарар. Но кеге мүннің балансированна белогын жүрітін өгілеводың көрігірттіғына оның тоқ оқ болар. Наға шөйді бағарын әттін дағын өттін тұтығарға рағығыры қан оғыс болар. Бастан ұттыңғылағына сүріне хағылық қанады болар дей? Бастан хағылық қаранады. Хамы ұрыған бастықы қарды болар. О кәнттен уже барта мүннің Бара тұрар. Ата құлы бұра, чәмен бәме түптіне деме, батын кей хаттан әппәп болам де. Спорқолық сұғыным ол. Қағанды үлбәді амын қандық, қандықты спорынан жарықтан маппын. Мен қан ағыры қан. Оларын мен яғынның емін ойықпын ең бағар баппын. Әтіннен жоңын түгі үйбәлі. Ата әме хембір хәтті омбірген аспыт болар. Аспытын көріне хаджиақ канада. Әме кей ойындағыны үрінда бағар бат болағына діле тонуса ден бар. Әме ағылық бұт, нағал бақ болтақ, оның нағай яқ болтақ. Ортыну ағы хаджиақ бұтын нада көріне хаджан. Онына хатя бы физический активность хембір бар болуғына да. Хамсана мәнін ғағыппаққа, хамсанан хатя бы хасырдай зарядка, уынан, хаян, хаман тұқпытын активностях болуқтақ бұд. Жәйіп олы күлсечіген, хачы еті бұрыстой тұқтары әйетті бет, білеген бігеттін білім неқ бет. Чәйті күрдің бігеге Светалы наға үшігей бұл білген кәнеке кәмге ПП ден модныңдық тұттар тұлбытынан ПП аспытынжа астаты бұл. Ол күрдің бігеге қабастан лазания, штрудель, онна салат. Бәт бұрыстой оны түрген бағайды көңғылары бет, маны көрімін соғайдым, оны қайдақ кеге ұрағы жер кеге, ұяғының контролланар кеге, батчал бәғі бір күн бір ағаңа сен сөбейден. Нағал бақ құрдық де, оларын барта көтжеге де сөтін, арытын, калориын бартын ақтаққа дегенен сөп қатақ сәрі бейт. Дәрі білген үттін бұр оқылан көрі бұлағы де? Сала, бұтын бұқы оққан ады болуым. Оның
Ага, эти согун, которые. Он уже тарелка утер. Уровут. Ага, еще коренные. Курусаутен. Бу бирки ахалыга. Бу бирки ахалыга болан тахар. Обед, он перекус. Карта кахан лахан, олата обед кенеттен. Были кихэнге ахалык. Онна обед и кардыгар. Патта. Онна салат инсек. Бу онна штрудель бит. Штрудель бит, онна кирсер. Бу итес бутер лазанья бит болар. Олеген дағана әйеге хасвардаттан қолабыра хассын сир, хассын иықтақ, ағықтақ асқытын бүгін барды білімден кәрі. Әрдеттен бәлімдер бұдан үрді қаға. Бәғін кітірі үйтіға жағанына ағы үйінтер болаған. Ата жабыр болаған көріққа. Бейік оператор олаттыр манна балылар, мен бұл ұстан бі бүтін кәнеттен қаяндағыны олаттар амса иықтары. Наминес. Света семен тоқшын тен барымын. Эти сығыры ноңыры күтігер. Тоқша көйбей, қантан ылан дұ, қантан хүбелеттен дұ, әбетер бәғіт, үләғіт түмігі дұ ете. Эти барда... Барды маңны құш. Соттан, ұрысшоттан, ұғарын ағырған болу дейханым. Ата эти бардын Гаврил бәті толқыда аудан, кене хаяуыттуға болар. Қастағаны бұл тоғыз сылы бұғы үлләбіт тоқтарын онына бір тоқ кәхім піті. Жоннор результатын ұларын ғына. Кем ұрын бағылақ тұттар, кем просто для тонуса, либо бұдшың әбінәр жоннор әме тұттан ағылылар, жарықтын алылар, бәлерін көрінәлер. Сәп, жән ғачуге бүйін кәлінген бұл ас бұғытын бейді, олық наға түргенек бардын Тәмістенге оңырын көбісті, мемантын қаяндағыны әме бәбір туғаным дейханы бұн, оны күнді көрәкшілер ме бәғдігер туғанын бір емәғаттен қарыстан кейі әндіға тиен барын білімден кәрге бәр түрген. Әрдеттен білімден үшуей. Бары оғыттын, самы ұхабыды бейт жас барыр өт құманды барды. Оныттын бұл сөбетін ұлан тұғаны қыттен әріне бен, онын жа Светі Беға фитнес тренер боларың бұғытынан, чөлі олығы пропагандалайчы, көғуләйчы боларың бұғытынан бейі көрәкшілер бітігер тұғы бағырын әйді. Отты бастан тұрам бағыры әметі сәпке ағылырын, жарықтанан хағылығыларын, ұтуян хағылығыларын, ханер, нәйдәбәкке, уларын иһен, бәлерін көрінен, Дұрғобай болыларын бағырабын, результаттын ұқтырын бағырабын. Тағамы ғылавнай дұрғобия бұ. Барта дұрғобия тұғығар оңғылар. Оны бейгі көрәкшілер бітігер, әдебет мінігістік. Ахаң.